guys, kita mau buatin Kak Naura minuman dari buah pir. Buah pir direbus sama ini guys, kayu manis, cengkeh, kayu manis, salah guys, cengkeh guys. Lalu dicampur dengan madu. Ini madunya tinggal sisa sedikit. Kita campur dengan madu ya guys ya, biar manis. Rebusan buah pir dicampur madu sama cengkeh ini untuk obat batuk. Kak Naura lagi batuk pilek guys, jadi Kakak Naura request minta buatin rebusan buah pir. Guys, kita kasih sama Kakak Naura, tuh diminum. Ini Kakak Nauranya guys, ini minumnya. Masih panas ya, dinginin dulu, oke? Kak Naura lagi main game. Main game apa kak? Berpikir. Ini tutup botol, harus disambungin 3. Oh gitu. Ini juga ada balsam guys. Balsam kerak untuk melegakan tenggorokan dan pernapasan. Game over. Kak Naura, ini minum buah pir sama madu. Ya pegang benar-benar nanti tumpah. Kak, mumpung masih hangat kak, angkat kak. Udah itu, angkat kakaknya. Bismillahirrahmanirrahim. Masih agak hangat ya. Angkat itunya. Minum airnya. Enak nggak? Enak ya. Manis madu, manis dari buah pir. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga batuknya cepat pulih dan sembuh.